masalah puasa. Nyang ulôn tuan muliakan sekalian jamaah nyang ka berhadir. Uroe nyan teumpat pri siuroe. Jadi nyoe tabaca masalah sunat puasa. Untuk sigoe teuk masalah zakeuet fitrah. Sunat lam puasa. Na trang tu. Ya, beuna. Lagèe nyoe leubeh gèt dah. Jadi, sebelum lôn tamong dalam sunat lam puasa, na hal nyang sangat penting nyang peureulèe tajaga lam puasa, yaitu masalah sesuatu yang membatalkan pahala puasa. Dalam masalah batal na dua lam puasa, na nyang geukheun muhbitat, na nyang geukheun muftirat. Muhbitat adalah peukara kan pahala. Muftirat adalah peukara nyang membatalkan puasa. Nyang membatalkan puasa nyang ka sering. Ka sering tabahas, ka sering neudeungoe. Inoe nyang membatalkan pahala puasa, teuma. Ya, nyan lôn sebutkan bacut mantong. Karena na hadis Nabi bak masalah nyan, yaitu, "Kam min shaimin laisa min siyamihi illal ju'u wal atasyu." Banyak sekali orang yang berpuasa tapi tidak ada pahala dari puasanya. Hana meurumpok sapeue, kecuali nyang na adalah grah ngon deuk meunyoe basa geutanyoe. Nyan pakon? Nyan meunyoe dari hadis Nabi, na disebabkan oleh lima perkara yang dilaksanakan dalam bulan puasa. Yang pertama adalah berbohong. Nyoe untuk tahindari, nyoe peureulèe tapeugah untuk tahindari. Ureueng nyang berbohong nyan bateue pahala puasa. Yang kedua adalah, meunyoe basa geutanyoe meuupat, basa Arab ghibah. Ha, meunyoe basa geutanyoe meuupat. Ka, ka? Yang keulhèe adalah ba fitnah, atau meunyoe bahasa kitab geukheun namimah. Nyan namimah nyan membatalkan pahala puasa. Kemudian yang keupeuet berkata-kata yang keji ataupun tameusumpah sumpah palsu, nyan membatalkan pahala puasa. Ha, meunan. Tasumpah palsu dan sebagainya, nyan membatalkan pahala puasa. Kemudian yang keenam, yang keulimong. Yang keulimong yang termasuk juga membatalkan pahala puasa adalah ureueng yang memandang kepada sesuatu yang hareuem. Ha, jadi pandangan kepada sesuatu yang hareuem nyan membatalkan pahala puasa. Atau nyang geupandang nyan nyang haleue, tetapi bersyahwat, atau geupandang dengan bersyahwat. Tapandang nyang haleue, tetapi até tapandang nyan bersyahwat. Pakon meunan? Karena dalam puasa geutanyoe geuyue theun hawa, geuyue saba daripada nafsu, dan geuyue saba dari yang namanya keinginan-keinginan yang hana gèt. Bahkan 50% daripada puasa cit saba. Saba daripada makanan, saba daripada minuman, saba daripada hal-hal yang geutanyoe inginkan, yaitu hawa-hawa nafsu. Maka watèe tapandang sesuatu deungon bersyahwat, nyan geutanyoe batal pahala puasa. Ta contoh, contoh jih, takalon suami teuh di ureueng inong kalon suami bersyahwat geuh. Di ureueng agam geukalon peurumoh geuh bersyahwat, hanjeuet watèe uroe. Meunyoe malam sunat na pahala, tapi meunyoe watèe uroe hanjeuet. Nyoe harus taingat. Karena nyang geupeugah langsung aju dalam penjelasan bahwa tapandang sesuatu dengan yang haleue. Padahai haleue nyan. Bukan haleue man peurumoh droe teuh atau suami droe teuh. Tetapi karena geutanyoe bersyahwat, maka menghilangkan pahala puasa. Nyan, kalian puna pertanyaan? Puna pertanyaan? Nyoe hana ka kita lanjut bagian sunat. Nyan pakon peureulèe lôn peugah dan lôn baca, supaya bèk roh meupeubuet. Sabab nyoe roh meupeubuet nol laju habéh laju. Nyoe ka roh meupeubuet, nyan ka nol pahala geutanyoe. Ha, hana lé meusineuk pih daripada puasa, nyoe deuk ngon grah sagai. Ka, ka? Ya, meunan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jinoe sunat-sunat dalam berpuasa. Teuk meunyoe na pertanyaan, silakan tanya. Halaman 245 meunyoe lam kitab I'anah jilid 2, halaman 245. Faslun fi sunanil muta'alliqati bisaumi. Ini satu pasal pada menyatakan perkara yang berkaitan dengan sunat puasa. Nah, meunan. Yusannu ay yatasahhara li saumi Ramadana wa ghairihi. Sunat bersahur untuk puasa Ramadan dan nyang kon puasa Ramadan. Berarti apa saja puasa sunat bersahur. Dan bersahur nyan pahala rayeuk. Maka bèk sampai hana pajoh. Sunat muakkad jih ju, meunyoe lagèe seumayang suboh, kunut. Nyan ban raya pahala sahur. Nyoe seumayang suboh kunut. Wa yahsulu bi kasiril ma'kuli wa qalilihi. Hasil sahur atau ka geukira sahur dengan na tapajoh makanan walau niet, le atau niet, nyan ka meurumpok pahala. Ka geukira sahur. Ha, saboh ab bu ka geukira sahur. Ka, walau bi jur'ati ma'in, walaupun dengan seteguk air, nyan ka geukira sahur. Lakin yusannu kaunuhu min tamarin li khabarin fihi. Kan tetapi nyang paleng le sahur, nyang paleng le pahala adalah tapajoh sahur dengan kurma. Ya, meunan. Karena na hadis langsung geuyue pajoh sahur ngon kurma, meunan cit geuyue buka puasa ngon kurma. Berarti nyoe tanyong peue makanan paleng le pahala buka puasa, kurma. Dan tanyoe pih jinoe mudah kurma, hana meuhai-meuhai that ka. Ha, hana meuhai-meuhai that kurma. Jadi adak jeuet neubuka puasa ngon kurma, nyan paleng le pahala. Ha, na inoe ka? Nyoe hana nga tapeutreun péng jih, péng meunasah tabloe. Hai keu ureueng buka puasa inoe nyang mandum meja beuna. Ka hai dua neuk sineuk. Bahkan nyang lam kitab geupeugah dak 11 pih jeuet, nyang penting kurma, apa? Meunyoe hana kurma, ie meu-Zamzam. Nyan brat bacut that, meuhai ie meu-Zamzam ngon kurma. Ha, jadi sahur ngon kurma, juga buka puasa ngon kurma. Kemudian, wa yadkhulu waqtuhu binisfi laili. Itamong watèe sahur bila ka siteungoh malam. Berarti meunyoe neupajoh bu poh 11 hana pahala sahur. Poh 11 malam neupajoh bu, neuniet teuka sahur nyoe keunoe, ju bawai. Nyoe teuk bèk tapeudeh lé sahur. Pajoh ju bu beuleu poh 11 atau teungoh 12. Nyan hana geukira sahur, nyan geukira pajoh bu malam. Dah hana pahala sahur. Tapi meunyoe neupajoh bu di ateueh poh 12, contoh teungoh 1 atau poh 1 malam, na neuniet sahur hana neuniet ka na pahala. Sabab jih hana peureulèe niet atra awak nyan. Ha, ka na pahala sahur. Nyan niet na tambahan pahala niet lom. Jadi le lom pahala. Ha, meunan ka. Nyan ban kalon. Nyan, nyang keumeunan teuk bèk rôh awai that. Bahkan enteuk na saboh teuk sunat, le sunat pajoh sahur. Sunat sahur nyoe beuteulat-teulat lom. Ha, ni, supaya geutanyoe bèk deuk teuk. Bèk bagah that ilakèe menyerah. Bèk bagah that uma nyoe, tamumeut sapeue nyoe, ka geutaéh sabe teuh uroe. Kemudian wal afdalu, nyan ni, nyang leubeh le pahala, leubeh afdal adalah ayu akhirahu ma dama mutayakinan baka al-laili. Tapeutakhé sahur, tapeuteulat. Tapi syarat jih tanyoe beutayakin mantong jeuet pajoh. Bèk nyoe ka jiazan suboh. Mantong jeuet pajoh sida peugah. Nyan tapeubateue puasa. Ha, apalagi nyoe kadang-kadang ureueng ka geubaca Fatihah hari inoe meulasah. Berarti ka geudong imum. Nyoe mantong jeuet pajoh, nyoe bateue puasa teuh, nyan bèk lé lé nyan. Jadi, sunat peutakhé sahur, seulama mantong jeuet pajoh gohlom imsak. Namun nyang paleng gèt lagèe Rasulullah pajoh bu sahur, berarti seuleusai pajoh bu sahur 15 minèt gohlom imsak. 15 minèt gohlom suboh. Ha, meunan, 15 minèt gohlom suboh. Kon imsak. Pakon kon imsak? Karena di Indonesia inoe na dua, kan? Suboh ngon imsak laén, kan? Ipeuawai 10 minèt, ya, kan? Awak meutuléh ju lagèe nyan. 10 minèt. Imsak, lewat 20 suboh. Ya, kan? Berarti 15 minèt ataupun meunyoe Rasulullah geupeugah lé sahabat jameun, kadar 50 boh ayat geubaca Quran. Jadi ka geupiôh seumajoh, kadar 50 ayat baca Quran. Watèe geu-uko watèe lé, lam kitab Tazkiratus Sadidah na geupeugèt 50 ayat nyan 15 minèt. Ha, seupeurpeuet jeuem. Sijeuem 60 minèt tabagi peuet 15 minèt. Ha, berarti paleng gèt tapiôh pajoh bu sahur meunyoe jinoe poh 5 lah, beugaleh neupajoh. Ha, tapi meunyoe neupajoh bu sampai poh 5 lewat 10, hana upu cit beuh. Ha, meunan. Paleng gèt, ha, lagèe nyan beuh. Ka lheueh pajoh poh 5, bék neumulai pajoh. Ma neumulai pajoh. Jeuet cit asai beuhabéh sigohlom poh 5 lewat 10. Ya, ka, ka? Jadi sunat beuteulat pajoh sawo, nyan rayeuk pahala teuh. Na pertanyaan, Muhammad? Famata hasala syakku, maka kapan-kapan hasil oleh ragu, fihi, padanya imsak, fal afdal tarkuhu, kaseb, bék lé pajoh. Maka yang afdal bék lé pajoh. Kama marra qariban, bagaimana yang telah dijelaskan. Wal hikmatu fihi anna fihi i'anatun ala saumi au mukhalafatu li ahlil kitab. Ya, empat nak buka dalam kan. Peue hikmah tapajoh sawo? Supaya geutanyoe, ya, kiban lafaz nyang beutôi, Ramadhana peue Ramadhani? Nyang beutôi adalah Ramadhani. Meunyoe lam niat, pakon seubeuna jih Ramadhan nyan isim teugah saraf. Teutapi karena geumudhaf, ukeue jih jeuet geumudhaf ilaih, yaitu hazihi sanati mudhaf ilaih daripada Ramadhan, maka ijih jeuet sebagai baréh kasrah. Ha, meunan ka, rhot keu mudhaf jih. Hazihi sanati. Ha, jadi karena rhot keu mudhaf atau itamong alif lam, jeuet isim teugah saraf, baréh kasrah. Tapi hana peue, dak salah bah na meunaleh nyan. Karena meunyoe, cuba. Jeuet, karena ka rhot keu mudhaf. Jadi bateue teugah saraf ngon sabab rhot keu mudhaf atau itamong alif lam. Ha, bateue teugah saraf jih. Jadi phon hanjeuet baréh kasrah, teutapi ngon sabab budak kheun itamong alif lam dan rhot keu mudhaf, maka ijih jeuet keu bateue teugah saraf. Lam kitab I'anah langsung ju geupeugah empat. Ramadhani geupeugah laju bil jar li idhafati lima ba'dahu. Nyoe lam kitab nyang empat geupeugah. Kiban tabaca Ramadhan nyan, Ramadhani tabaca. Pakon tabaca Ramadhani? Karena rhot, pakon tabaca Ramadhani deungon jar, arti jar baréh kasrah, karena jih rhot keu mudhaf lima ba'dahu, yaitu hazihi sanati. Makna jih Ramadhan thon nyoe. Antara thon nyoe ngon Ramadhan hana tapisah, keu Ramadhan thon laén. Nyang geukheun mudhaf, mudhaf ilaih. Abu Mudi na geujaweueb lagée nyan deh. Hai nyoe keu-peukuat, beda sang pike talung peugah peue kah? Ah, meunan kah? Lam kitab I'anah. Nyoe nyang lôn baca masalah sunat puasa, halaman 245. Masalah niet bak awai halaman 210 lah. Ya, nyan ka nyan bék ragu nuleh beuh. Ah, bi Ramadhan. Tapi meunyoe salah hana peue, ureuëng neukheun Ramadhan na, hana peue. Karena nyang sering ureuëng pike kan, si Ramadhan na, sabab nyan isim teugah saraf. Ah. Meunyoe hana hazihi sanati, nawaitu sauma ghadin min Ramadhana, nyan nyang beutôi. Meunyoe hana ukeue jih, ét Ramadhan takoh baréh, maka nyang beutôi baréh jih Ramadhana. Tapi karena takheun hazihi sanati, thon nyoe, maka jeuet keu Ramadhani. Gara-gara tasambong ukeue. Ha, beuna. Ka beureh ka? Na ureuëng tanyong nyan, tanyong nyan. Maka jih lôn jaweueb ju sabab le ureuëng pike meunan. Oh, reka. La yusannu tasaddaq bima. Laén pula pertanyaan. Nya. Ka imsak. Hana cara. Hana cara. Nyang jeuet geuyakin meulinggai geuh hana geujeuet ié u. Hana mudarat, hana jeuet ié. Nyang mudarat that u, u brat lom. Hanjeuet peuleueh nafah u. Bahkan na meurumpok lam kitab-kitab laén lom bak masalah mudarat. Sidroe ureuëng u. Lagée basa tanyoe hanjeuet peuleueh nafah, ka u that. Nyang na ié arak, jeuet-jeuet ié arak nyang ngat glah maté geuh, bék maté geuh. Tapi nyan hana keujadian lagée nyan, teukeudi na beuh. Ha, teukeudi na, nyan keuh meunan beuh. Nya, ka. Ha? Nya. Kan sering meurumpok, bila tanyoe lam uteung ka deuek teuk. Pajoh peue nyang na, uleue-uleue pajoh ju. Pajoh meumeuruwa ju inan. Ngon doa. Ka meularat. Hai bunoe arak. Empat halaman 225, Pak. Jadi empat nyang penting lôn baca. Nawaitu shauma ghadin an adai fardhi Ramadhani. Tabaca bil jarri li idhafati lima ba'dahu. Lam matan juga peugah. Karena idhafah kepada Ramadan. Hazihi sanati. Sangkira putôh niet, artinya tabaca niet, nawaitu shauma ghadin an adai fardhi Ramadan. Nan mantong, nyan an adai fardhi Ramadana, apa takheun. Ya, benar. Tapi karena na takheun an adai fardhi Ramadani hazihi sanati, jadi mudhaf Ramadan, hazihi keu mudhaf ilaih, maka bateue, teugah saraf. Ya, benar. Ay yaqra'u Ramadan bil jar bil kasrah likaunihi mudhafan ila ma ba'dahu wa huwa isim isyarah. Ha, kala fi Tuhfah wahtija lil idhafah Ramadan ila ma ba'dahu li anna qat'ahu anhu yasiru hazihi sanah muhtamilan. Wallahu a'lam bishawab. Halaman 225 nyoe kitab cetakan Haramain. Masalah niet. Ka tasambong lom nyoe. Meunyoe imsak, teungoh neupajoh bu imsak nyan neujieb ju ie. Karena imsak nyoe ka itarek u dalam watèe. Ka bunoe 10 minèt beda. Jinoe uroe nyoe imsak poh 5 lewat 10. Suboh poh 5 lewat 20. Nyan imsak ka itarek u dalam 5 minèt. Supaya beupasti 'oh tapajoh bu nyoe hana rôh lam watèe hareuem. Maka itarek u dalam. Berarti meunyoe neupajoh bu imusu suruné, bila suruné nyan ipeumusu poh 5 lewat 10, diikot imsakiyah, berarti na watèe peuhabéh meu-2 minèt teuk. Tapi bèk lé tamah bu peuhabéh. Ha? Oh, itarek u dalam supaya bèk itanyoe rôh lam watèe hareuem. Bahasa kitab ihtiyat, nggak pasti ihtiyat. Ihtiyat inan. Meunan cit bak buka puasa nyan peraturan peugah imsakiyah, bak buka puasa kan. Maksud iseutôt ngon komputer atau kalkulator jih na rumus droe cari watèe seumayang nyan. Jadi nyan dhanni nyang kon qat'i. Nyang qat'i tajak u laôt tajak ngieng mata uroe. Nyan nyang pasti yakin. Jadi nyan rumus cari-cari nyan. Hasil jih nyang keu lagèe meudipèk bak bintéh nyan, imsakiyah nyan. Jadi meuseu buka puasa inoe i Bireuen poh 5, poh 6.45. Nyan hanjeuet tuléh 45. Tuléh 46. Ya, siminèt wajéb ihtiyat supaya ngat pasti beukai tamong mata uroe. Karena na margin error meunyoe bak quick count, karena quick count baroesa pemilu, na kemungkinan salah, ya. Jadi cari-cari nyan na kemungkinan salah, ka keuh peuteulat ju keudeh siminèt. Itanyoe taikot lagèe meutuléh, bèk droeneuh ban neudeungoe, oh nyoe jeuet pawai siminèt. Meunyoe droeneuh pawai bi bateue lé baki. Meunan, ya kan? Karena beda hukum antara buka dengan pajoh sawo. Nyoe bak buka puasa, asai mantong ragu nyan hanjeuet buka. Karena dasar-dasar mantong uroe. Jadi meunyoe rôh tabuka, rôh lam uroe. Tapi meunyoe bak pajoh bu sawo nyoe na hukum mangat bacut. Pajak bak pajoh bu sawo, asai ragu-ragu nyoe peue malam peue ka habéh ilèe, peue mantong malam peue ka imsak, peue mantong jeuet pajoh bu sawo peue han. Nyan pajoh laju kan. Karena dasar-dasar mantong malam. Ya, nyan beda hukum jih. Nyan ingat saboh kaidah. Nyoe bak malam, droeneuh ingat keu mangat mantong, bèk neuingat seubab, neuingat keu mangat mantong. Asai bak malam, nyoe ragu-ragu nyoe peue jeuet pajoh sawo peue han lé, pajoh laju sabab ragu. Meunyoe bak buka hanjeuet. Nyoe ka jeuet buka peue gohlom, teutap hanjeuet sabab ragu. Karena dasar-dasar uroe. Meunyoe bak malam, dasar-dasar malam. Droeneuh teutap sah puasa walaupun neupajoh bu teunyata ka teungoh na. Keucuali nyata, nyata droeneuh salah, ban teungoh neupajoh bu neungieng ureueng ka iwoe dari meuseujid, nyan barô bateue puasa uroe nyan. Nyoe hana nyata geutanggong lé Allah Taala. Hai meuseu tapajoh bu poh 6. Tapike tanyoe mantong malam. Tapajoh ju bu, lihat dak sampoe teuboh. Sampoe thon ukeue hana tateupeue bahwa tanyoe salah uroe nyan. Nyan puasa nyan geuteurimong. Soe tanggong? Nyang keu Allah. Soe keuneuk tanggong laén mam puasa. Jadi, tanyoe tapajoh bu dalam watèe suboh poh 6. Ya, meunan. Nah, beureh, ah? Karena mantong kekal malam, dasar-dasar malam. Jadi, ragu-ragu lanjut saja. Poh 6.45. Kon lagèe meutuléh, lagèe meutuléh nyan ka lheueh peuleubèh. Lagèe meutuléh bak imsakiyah nyan ka lheueh peuleubèh. Ha, keunan imsakiyah nyang bagi-bagi lewat nyan. Ha, beutôi lagèe-lagèe inan teumpat bak kalender nyan ka. Nyan ka lheueh peuleubèh 1 minèt nyan. Nyan 1 minèt wajéb. Meunyoe 2 minèt, sigoe-goe na nyang 2 minèt. Ha. Cuman nyang wajéb 1 minèt. Peuraturan ilmu falak, watèe peugöt imsakiyah, asai watèe peuleubèh supaya bèk sampai göt seumayang di luwa watèe. Bèk sampai buka puasa ka lam trok watèe. Sabab nyoe tapeugah ka pasti roh. Nyoe tuléh paih takot-takot ka lam roh, paki. Ha, meunan. Sabab buet nyan kon buet pasti nyan, buet rumus nyan, teubak-teubak cit. Cuman teubak pakai ileumèe nyan, kon teubak-teubak asal teubak nyan. Ya, meunan. Ka beutôi. Sabab ureueng azan geuikot imsakiyah, nyan ka beutôi. Jadi, droen hana payah neupeusibok droen, hari neupreh azan teuh. Oh, bèk. Nyan azan di Jawa. Na nyang teungoh jeuem beda. Nyoe paih Jawa Barat teungoh jeuem, meunyoe Jakarta 20 menit, meunyoe Medan 10 menit. Nyan bèk sagai-sagai neucok azan bak TV. Nyan cukup brat, brat salah. Azan bak radio ya dara jeuet. Sabab ijeuet niet tabang inoe. Oh, meunyoe di Jawa nyan teungoh jeuem. Ya, nyang keu bèk banteuk na TV, enteuk peue TVRI nasional. Ituléh lé inan, nyang gura ituléh lé inan. Waktunya azan maghrib untuk wilayah Jakarta, ka ituléh miyueb. Itanyoe ka azan, buka aju. Nyan bateue puasa uroe nyan. Heh? Pahala geubi sabab ka neupuasa, man payah neukada lé uroe raya. Hai tuléh bèk raya azan untuk Jakarta. Jakarta 25 minèt ngon geutanyoe beda. That trép 25 minèt nyan, ya. Hana cerita nyan untuk tapeusah. Kiban cara tapeusah? Hanjeuet tapeusah. Jiôh that asai watèe. Jiôh that apa? Ka bareh apa? Lah lanjut lom lé. Göt. Ya. Ka jeuet keu jamaah geupeugah, maka jih geupeugah. Geusampaikan. Tapi kan kalon lé gobnyan nyang peugah. Maksud Nyoe, jeuet ikot ureueng adé. Neuyakin gobnyan adé, hai syekh, ka neukheun syekh ka. Gurèe ataupun ureueng nyang teuleubeh lam kawan. Keucuali ngon droeneuh sit neuteupeue sabe jih sulet. Nyoe takot jiteumeungeut lam inoe sigoe teuk. Nyan bèk neuikot. Jeuet. Ikot haba ureueng adé jeuet, nyan salah saboh dan untuk boleh buka puasa. Hana payah. Nyang penting beuna salah saboh tanda, yaitu azan atau trok watèe bak imsakiyah, droeneuh na jeuem nyang akur, bèk jeuem maté ka. Ha, meunan. Atau geupeugah lé ureueng nyang adé, makna ureueng adé di sinan, ureueng nyang takalon lé geutanyoe hantom geupeubuet pasék dan hantom geuseumeungeut. Meunan. Hantom nyang geuseumeungeut, nyoe ka geupeugah nyang ka nyoe. Nyang ka jeuet keu tanda. Sai ka geukheun lé teungku imum, lé teungku-teungku nyang neuundang sinoe ka. Meunan. Nyang ka jeuet. Man meunyoe ureueng neuturi droe, neuseuring seumeungeut. Nyoe takot ipeungeut lom sinoe tu. Hanjeuet ikot ilèe nyan. Ha. Ka keuh dan bainul khata fasid, bateue puasa mandum. Asai nyata kon bateue mandum. Haba nyata kon, contoh, na ureueng sakét geuh geuazan poh 6, teungoh 7 sigoe 15 minèt takalon. Ka buka puasa mandum. Oh, lheueh nyan na ureueng jabak jaroe meungieng jeuem hai. 15 minèt teuk nyoe. Hanjeuet tapeubeutôi nyan. Mandum bateue puasa. Mandum jeuet kata. Tapi hana dosa meusidroe pih nyan. Ha, pahala geubri lé Allah Taala. Hai 15 minèt teuk, ha, dan pih tabuka bunoe kon karena tapeuko, karena ka tapike ka jeuet. Ha, meunan. Nyang kheun dan bainil khata jih rumus lam kitab usul fiqh, dan ternyata salah, bateue ibadat. Teumasok bunoe, watèe pajoh bu sawo. Nyoe, peue mantong jeuet pajoh, peue han jeuet. Tadan nyan sang mantong, malam that, seupôt that-that mantong. Latih ka. Nyoe seupôt that-that mantong. Tapajoh laju bu. Ha, ka lheueh lôn peugah bunoe, bila sampai thon ukeue droeneuh hana neuteupeue salah, padahai neupajoh bu poh 6, nyan puasa nyan geutanggong lé Allah Taala, ka sah. Bila teungoh neupajoh bu, neungieng jeunèh laén woe ureueng bak suboh, berarti jih ka lheueh seumayang suboh. Maka ka sijeuem lah. Berarti jeulaih tanyoe buet tanyoe salah tanyoe, buet tanyoe ka lam seubok. Berarti teunyata pajoh buet tanyoe salah, berarti teunyata bateue ka beuleh. Sabab nyata bateue jih. Meunyoe hana nyata, hana peue-peue. Maka jih nyang gét meunyoe na masalah lagée bék tapeuingat, bék na soe peuingat hari, bék tateupeue hari. Bah masalah gitu. Ha, meunyoe tateupeue. Asai tateupeue teutap wajéb qada. Hana. Sabab qada nyan kon gara-gara, peue takheun, hana tateupeue nyan kon gara-gara jih tanyoe. Insya Allah hana wajéb, wajéb, wajéb qada. Pajan tateupeue geutanyoe wajéb qada, nyang kon watée tateupeue nyan. Geutanyoe qada. Ureuëng hamil mantong, oh, ureuëng menyusui, hana geuqada puasa karena geuanggap, "Ya Allah, nyoe lôn mantong lôn menyusui, jadi thon nyoe hana lôn qada puasa ilée, bah le tho keue deh, le habéh menyusui." Nyan hana kira takhir nyan. Hana, geukira uzur. Nyang gawat lom, ureuëng nyang belum puasa melahirkan. Keungka sibuleuen hana puasa. Lheueh nyan di luwa puasa geuniet lam até geuh nyoe, "Ya Allah, lôn menyusui. Berarti nyoe hana lôn puasa ilée." Sampai trok thon ukeue hana geupuasa. Lheueh uroe raya thon ukeue meumaté geuteuk. Arti umu aneuëk barô sithon sibuleuen keu nyan. Nyan, nyan meulinggai hana wajéb qada puasa, hana wajéb boh fidyah, hana wajéb teupeu. Sabab meulinggai gobnyan dalam masa nyang hana mungken untuk qada puasa. Nyan hana teupeu nyan. Qada hana wajéb, fidyah hana wajéb. Pre tok-tok. Ha, keu lagée nyan. Ha, beuna. Berarti gobnyan geukira hana masa untuk geuqada. Contoh lam kitab, inoe geupeugah bak halaman 237 bak. Bi an yastamarra uzrihi, bi an yastamarra uzruhu. Dengan bahwa kekal uzur gobnyan. Uzur gobnyan bunoe hamil dan saboh teuk menyusui, atau bak surah laén sakét. Ha, meunan. Ureuëng hana puléh-puléh sakét. Nyan gobnyan hana wajéb teupeu nyan. Karena hana masa untuk qada. Kon hana geutem qada, hana masa. Ya, meunan ka. Jadi, nyan gobnyan berarti hana wajéb qada dan hana wajéb fidyah kepada keluarga. Ka beureh ka? Wallahu a'lam bishawab. Bak halaman 238, ya. Masalah nyan. Sambung atra saat nyoe lom. Oh, lôn nak peugah hikmah, empat na faedah. Peue hikmah tapajoh sawo? Nyang pertama untuk kuat badan, lagée biasa ngat teuga teuka. Nyang keudua untuk beda ngon puasa Yahudi, ha, meunan. Puasa ahli kitab memang awaknyan teuga-teuga that teungku. Awaknyan hana pajoh sawo, puasa ju siuroe. Na nyang puasa, na nyang tadeungoe hikayah kan, nyan ureuëng sang masa Nabi Nuh sang. Sibuleuen ék puasa. Bena badan geuh. Sibuleuen ék puasa. Jadi kaum Nabi Nuh, cuco-cuco Nabi Nuh, nyang nan Unub, nyang nan Ot, nyan awaknyan neukira laju, manyang ék-ék bukét manyang, ék-ék gunong. Na nyang pernah itôh ié, ngop gampông itôh ié. Na lam cerita, tapi memang hana takalon. Keturunan Nabi Nuh dit. Paih raya-raya awaknyan. Nyang keu awaknyan berarti puasa sibuleuen peunoh kan. Uroe phon jipajoh sawo, malam uroe raya buka puasa. Bék na nyang kiban. Jadi ngat beda ngon awak-awak awai, awak awai, hana pajoh sawo, tanyoe na pajoh sawo, nah, salah saboh jih. Anna fihi i'anatun ala saumi, bahwa sungguh, anna fihi i'anatan, bahwa sungguhnya pajoh sawo itu menguatkan, menolong di ateueh puasa, dan mukhalafatan li ahlil kitab, untuk beda ngon puasa ahli kitab, yaitu Yahudi dan Nasrani. Wa yustahabbu ayyatattayyiba fi waqtis sahari. Nyan kalon nyang na bèe-bèe wangi tanyoe, alhamdulillah. Sunat boh minyeuk wangi watèe sawo. Sigohlom suboh neuboh ju minyeuk wangi. Ai fi Ramadan wa ghairihi. Juga di luar Ramadan juga sunat. Watèe sawo boh minyeuk wangi ju. Ka. Masalah meukruh jinoe sateuk na geupeugah, meukruh com. Meunyoe untuk masalah com, nyan berarti nyan ka laén masalah, meukruh Tapeuturot sesuatu keinginan nyang mubah, yaitu mendengar nyang mubah, melihat nyang lalée-lalée nyang mubah, nyan meunan, dan juga tacom sesuatu nyang mubah. Ha, nyan huköm paleng brat jih makruh. Hana bateue pahala puasa, hana sapeue-peue. Ya, meunan. Ka, hana peue bék yo nyoe. Man geupeugét empat. Min masmu'in, daripada mendengar, wa massi tibi, dan menyentuh wangi-wangian, wa syammuhu, dan menciumnya wangian. Walau ta'aradati kirahati massi tibi lisaimin, meunyoe geutanyoe trok ureuëng jak hadiah minyeuk wangi keupada geutanyoe. Nyang kiban, peue tacok ataupun kiban, nyang gét geupeugah bék tasentuh, karena meunyoe sentuh adalah roh keupada makruh. Jadi kiban seucara nyoe bungkôh, teuh bungkôh ju keunoe pasoe lam phém. Ha, meunan. Meunyoe wangi-wangian. Meunyoe jinoe hana peue, karena minyeuk wangi jinoe lam plôk iboh. Jadi hana keunong óh tamat plôk minyeuk wangi, óh tacom jaroe hana meunyoe lam teubuka. Nyoe jameun minyeuk wangi nyan langsong aju jih. Lagée contoh kasturi. Nyan langsong kasturi nyan aju, ban tamat si wangi aju. Ha, meunan. Kasturi darah bak pusat kijang, bak pusat landok, peulandok, atau bak pusat musang. Ha, darah nyang kreueh nyan. Cukup brat wangi nyan. Ha, nyan darah nyan wangi. Karena wangi geupeumeu'ah taba lam seumayang, padahai jih darah. Ha, nyan keuh kasturi. Wa yusannu ta'jilul fitri idza tahaqqaqa ghurubus syamsi. Dan disunatkan bersegera berbuka puasa apabila sudah pasti matahari tenggelam. Jadi baru sunat buka puasa meunyoe ka tayakin jeuet buka, yaitu lagée bunoe na geukheun lé teungku ka jeuet buka, ka na ureuëng azan atau ka imeusu sirine, watée nyan buka laju. Makna sunat segera, bék lé peusibok droe ngon hal laén. Artinya meunyoe bunoe teungoh sibok taleng-leng ie, karena ka jeuet buka, neupiôh ilée siat, neubuka puasa ilée. Ha, untuk neulanjutkan lom lé buka puasa. Wa yu'rafu fil umrani bi zawali syu'a'i min a'lal hitab. Wa fis sahari allati biha jabalun bi zawalihi min a'lal jabal. Tanda jih adalah meunyoe bak teumpat nyang na bangunan, hana lé bayang-bayang mata uroe. Ha, nyan tanda. Tapi bak tanyoe hanjeuet nyan tanda. Karena tanyoe hana gét jeulaih bayang-bayang, ha. Tanyoe keuh tamat laju bak azan ataupun bak imsakiyah. Karena ka lheueh ikhtiar lagée haba bunoe. Wa yustahabbu taqdimuhu ala shalah. Dan sunat buka puasa beuawai daripada seumayang. Jadi, salah awai taseumayang dudoe tabuka puasa. Salah. Karena Nabi hana pernah geubuka puasa lheueh seumayang. Teutap geubuka puasa ilée baru geujak seumayang. Bék neupiké na ureuëng awai geuseumayang ngon buka puasa, nyan ureuëng saleh keuh, nyan ureuëng bangai. Ya kan? Ha, ya. Bék nyoe teungku nyan gata yakin ureuëng jak seumayang ilée. Enteuk ilôn lheueh seumayang lôn buka puasa, bangai droeneuh. Tapi bék deungoe. Allahu a'lam bishawab. Jadi sunat tapeudahulu buka dak teuseumayang. Ka beureh ka? Saboh sagai surah na empat. Namun demikian, na'am, nyoe menurut lam kitab I'anah. Namun demikian, lau uqimatil jama'atu, jika tanyoe ka teulat sehingga sembahyang ka geubaca Fatihah hari lé teungku imum, wa ahrama imamu, teungku imum ka geuihram, au qaruba ihramuhu, wa kana bihaitsu lau aftara ala nahwi tamarin baqiya baina azanihi. Dan jikalau tabuka puasa tapajoh boh kurma, nyan tinggai lam igoe teuh. Wa khasyiya sabqahu ila jaufihi, ya teuh takot roh teu'uet ék igoe nyan, karena tanyoe hana bisa tajaga. Ya, meunan ka, ka? Nyan berarti baru meunyoe daripada bateue seumayang, ka keuh eunteuk. Ya, meunan. Nyan karena meunentang ngon seumayang. Nyang keu bak surah nyan, kan? Jadi, meunyoe bak surah ureuëng geuyakin, tapi bila lôn pajoh boh kurma, tinggai bak igoe. Bila lôn seumayang aju na ék, na kurma bak igoe, takot teu'uet. Karena gobnyan hanjeuet geujaga. Nyang keu bak surah nyan, berarti bah geupeuteulat keudeh. Ha, meunan. Ya, meunan. Fayajtanibuhu huna taqdimul ihram ma'al imam wa ta'khirul fitri. Ya, mana fayattajihu. Maka nyang leubeh rajih di sinoe, nyang leubeh kuat tapi. Artinya kon wajib. Leubeh gét geupeugah inan tabuka puasa eunteuk, taseumayang jamaah ilée. Hah? Nyan surah ureuëng hana ie. Boh kurma tok. Meunyoe nyoe ie dum buka puasa ngon ie ju lé. Hana laén sajan geuh. Ka? Bak tanyoe hana beulaku nyan, that le ie. Di tanyoe boh kurma pih nombor ilée. Ha, meunan ka? Kemudian, wal afdal ay yuftira ala rutabin fa in lam yajid fa ala tamaratin fa in lam yajid hissan hasawatin min ma'in lil idma. Nyang leubeh le pahala tabuka puasa kurma langsung. Kurma basah, nyang galom jiadée. Nyoe bak geutanyoe tamar kheun. Geutanyoe ka lheueh jiadée, ka lheueh keu ata langsung. Nyang leubeh le pahala tabuka kurma tapot galom adée. Nyang keudua baru kurma nyang ka lheueh madée lagée nyang ka trok bak tanyoe. Geutanyoe hana mungken jiôh that-that. Ideh ipot keunoe iba. Ya, nyan ureuëng-ureuëng nyang na lahan kurma berarti geupajoh kurma nyang langsung aju, nyan nyang leubeh le pahala. Nyoe hana nyan ka keu kurma nyang ka troh keunoe lagée biasa. Meunyoe hana nyan ka keuh berarti ngon ie meuzam-zam, ngon air. Wa yusannu meunyoe boh kurma kaunuha salasan, sunat lhée neuk. Atau sineuk. Atau lhée, kon dua, meuseu dua sunat tamah sineuk teuk. Ha, meunan. Wa yuqaddamu tamar alal ma hatta bi Makkata. Ha, nyoe bi Makkata isim kasrah, hatta bi huruf jar Makkata. Ha, meunan. Karena alamiyah. Ha? Karena jih adalah alamiyah dan ajamiyah. Jadi disunatkan boh kurma, walaupun tanyoe i Meukah. Karena i Meukah na ie meuzam-zam. Soe gét ie meuzam-zam ngon kurma, gét kurma. Karena Nabi nyang geupajoh. Ha, meunan. Faqaulul mujibu tibri yusannu lahu fitru ala ma'i zamzam walau jama'a bainahu wa bainat tamar fa hasanun. Ha, meunan ka kah? Mardudun bi anna awwalahu fihi mukhalafatul linnas. Na sidroe ulama nyang nan geuh Muhibbut Tibri. Gobnyan geujak peugah sunat ie meuzam-zam. Nyan teutolak haba nyang pakon meulawan ngon nas. Nas, arti nas, na hadis nyang sareh dari Nabi, nyan nas, maksud nas. Bahwa geuyue buka ngon boh kurma. Gobnyan geujak peugah meuzam-zam, talok nyan. Meulawan ngon hadis Nabi tu. Ya, meunan. Ka, nyan mardudun. Ka beureh. Wa qad sarrahat sunnatun nabawiyah annahu la syai'a afdalun ba'da tamar ghairul ma. Fa qaulu Rawyani al halwu afdalun minal ma dhaifun. Kemudian, lheueh kurma peue? Air. Air nyang gét air meuzam-zam. Na ureuëng peugah gét nyang mamèh, nyan teutolak. Laéh peundapat nyan, salah sidroe nyang peugah Imam Rawyani. Nyang keulhèe baru makanan mamèh, meunyoe hana ie. Meunyoe hana ie baru makanan mamèh. Ah, meunan ka kan? Ka qaulil Azra'i, "Az-zabibu akhu tamar, wa innama zakara sallallahu tamar faqat litayassirihi ghaliban bil Madinah." Kemudian Nabi Muhammad pakon tamar geukheun. Ha, meunan. Karena kurma nyan, tamar nyan nyang paleng mudah di Madinah bak masa Nabi. Jadi ngon kurma, kurma nyang mudah. Ya, meunan ka? Ai la li bayani annahu huwa afdalul mutlaqan. Walau arada ta'jil alal ma wa ta'khiru ala tamar quddimal awal. Nyan kan? Meuseu teujadi dua hal bak tanyoe. Meunyoe tabuka puasa jinoe bak awai, sigohlom seumayang, hana boh kurma, ie tok. Meunyoe tatem preh lé seumayang, na boh kurma, soe gét? Gét buka puasa ngon ie ju bak awai. Daripada neupreh boh kurma eunteuk teulat. Ha, cok ngon ie ju lé, ka leubeh puas lé ka. Ha, tetap didahulukan takjil buka puasa. Ka beres. Fima isyara Ibnu Hajar, kama idza kanat tamar qawiyat syubhat ma wal ma'u khafat syubhatuhu. Nah, benar. Ai fa innahu quddimal ma. Wa yusannu ay yad'uwa aqiba fitrihi, Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Sunat sedikit sesudah tabuka. Nah, jadi buka ilée. Bismillah pajoh boh kurma, baru lheueh jaroe meudoa. Sunat tabaca, "Allahumma laka sumtu," ya Allah, bagi droe lôn berpuasa. "Wa ala rizqika aftartu," dan lôn buka di ateueh rezeki droeneuh. Dan sunat tatamah lom, "Zahabat zama'u wabtalatil uruku." Ka gadôh grah lôn, wabtalatil uruku. Dan ka maso urat lôn, bunoe urat-urat ka tho. "Wa sabatal ajru insyaallahu ta'ala," dan ka geubi pahala lé Allah Ta'ala. Ya, meunan. "Wa yusannu ay yaghtasila ala nahwi janabatin qablal fajar liyuaddiyal ibadah." Jadi sunat watée buka puasa beuna tameudoa. Karena bak watée buka puasa nyan adalah watée nyang mustajabah doa. Karena nyan watée nyang toe geutanyoe ngon Allah Ta'ala. Nyan watée geutanyoe tajok puasa keu Allah. Karena puasa Allah geujok keu geutanyoe geuhôi, ureuëng nyang gét geuhôi. "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Kon "Ya ayyuhan nas" geuhôi. Biasa geuhôi, "Ya ayyuhan nas," wahai manusia, nyoe kon. "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai ureuëng beriman. Maka Allah geuhôi tanyoe untuk puasa. Maka karena Allah geuhôi, dan dalam hadis kudusi laén, puasa nyoe khusus keu Allah, artinya puasa hana jiteupeue lé ureuëng. Meunyoe ibadat laén, taseumayang jiteupeue lé ureuëng, tabeuet Quran jiteupeue lé ureuëng, ingieng. Ya, tameuratéb jiteupeue lé ureuëng, dumpeue ibadat jiteupeue lé ureuëng. Meunyoe puasa hana jiteupeue. Bahkan meunyoe lôn hana lôn puasa uroe nyoe, hana teupeue ureuëng droe. Ha, meunan. Maka geukheun lé Allah Taala, "As-saumu li," puasa nyan khusus keu lôn, khusus keu Allah Taala. Karena hana soe teupeue. "Wa ana ajzi bihi," dan lôn nyang sanggob memberi pahala ngon puasa nyan. Maka watée buka puasa nyan, tanyoe tajok puasa keu Allah, sabab bunoe ka lheueh geuyue. Dan tok keu Allah nyan leubeh that khusus daripada ibadat laén. Maka nyang teurimong Allah langsong watée buka puasa. Maka beugét-gét watée buka puasa. Bék sibok ngon cok sie manok, bék sibok ngon reupah udeueng bak gob, ilôn sikhan, ilôn sikhan. Nyan cukôp hana yum Allah Taala bak gobnyan. Han geuteupeue Allah teungoh geungieng gobnyan. Han geuteupeue Allah teungoh geupreh puasa beulagak tajok watée taseurahkan tugas. Bunoe geuhôi lé Allah Taala tanyoe. Geuyue tugas itu puasa. Watée seuleusai tajok beugét, maka geuyue meudoa. Ya, meunan sehingga dalam kitab Sirus Salikin, berarti nyoe atra geunakal dari Ihya Ulumuddin, watée tanyoe buka puasa nyan até beuna dua. Beuyo teuh keu han geuteurimong puasa dan beutaharap keu geuteurimong. Maka tapeugah bak Allah tameudoa, "Ya Allah, neuteurimong puasa lôn, ya Allah. Nyoe meunyoe na kureueng-kureueng neupeumeu'ah, ya Allah." Nyoe ibarat lôn peugah ibarat siuroe-uroe. Nyoe kadang ka lheueh neudeungoe beuyakin lom. Meuseu geuhôi lé Pak Bupati, geuhôi Pak Camat, "Hai Pak Camat, uroe nyoe lôn bi tugas keu droeneuh untuk neucatat lam gampông ureuëng-ureuëng fakir miskin ngat tapeugét rumoh." Nyan Pak Camat kok seunang geuh karena geuhôi lé atasan, geuhôi khusus. Geuhôi khusus Pak Camat, nyan pat tugas Pak Camat, droeneuh neucatat ureuëng-ureuëng miskin lam gampông ngat tapeugét rumoh. Nyan kok seunang geuh Pak Camat. Karena geuhôi khusus lé Pak Bupati. Hai ureuëng nyang rayeuk hôi. Apalagi nyoe Allah nyang hôi, "Ya ayyuhallazina amanu." Ka. Jadi kok seumangat talaksanakan nyan, pakon? Karena geupeurintahkan lé ureuëng rayeuk, lé Allah Taala. Geutanyoe pakon teuh tapuasa leumoh teuh. Padahai nyang yue Allah Taala. Nyan meunyoe Presiden Jokowi geuyue tugaih bak tanyoe, that seumangat bak tapeubuet. Ha, keujeuet hai tem geutanyoe lagée nyan. Nyoe lakée meu'ah nyoe ka saboh buet. Karena Allah geuhôi langsong. Nyang keudua, nyan meunyoe bak contoh surah Pak Camat nyan, nyan cukôp seumangat geupeubuet, geucatat ngon rapi, geukheun lé Pak Camat, nyoe eunteuk watée geukheun lé Pak Bupati, eunteuk seupôt lôn preh beuseuleusai. Lôn preh bak ruangan lôn. Nyan watée seuleusai geupeugét tugaih nyan, nyan geuboh ngon rapi, geujak jok beugét. Nyoe Pak Bupati, nyoe pat tugaih ka lheueh lôn catat, nyoe pat, nyoe ci neukalon, nyoe pat, nyoe pat. Nyan ban seumangat tajok tugaih karena ka geuyue lé atasan geutanyoe. Maka meunyoe lagée nyan mantong deungon sidroe bupati, maka meunyoe ngon leubeh ngon Allah Taala beuleubeh lom tanyoe. Coba bayangkan jika Pak Camat nyan watée lheueh geupeugét tugaih nyan, geujak Pak Bupati, Pak Bupati nyoe pat nyoe tugaih droen geurhom. Coba bayangkan. Nyang kheueh lagée nyan ureuëng watée buka puasa geumeurupah-rupah makanan, hana geureumpok meudoa. Nyan lagée tarhom puasa ukeue Allah. Lagèe tarôm. Ha, hana meutangieng pih Allah Taala. Mum ju meunan. Kiban hi tanyoe watèe tabuka puasa hana tapeugah bak Allah, "Ya Allah, neuteurimong puasa lôn, bila kureueng neupeumeu'ah." Nyan ibu-ibu bèk lé beuh, droeneuh adak sibok ngon neuboh-boh kuah, neudong siat, neupeugah beu bak Allah Taala, nyan barô neuboh lom. Karena tanyoe geujok puasa lé Allah ngon gèt-gèt, geuhôi khusos ureueng nyang beuiman. Watèe teurimong langsung keu Allah nyoe. Nyan, dan watèe geuteurimong, berarti watèe teurimong beugèt tapeugah bak Allah, tajok beugèt. Bahkan na doa-doa, doa-doa sigohlom buka na wirid-wirid beu man nyan panyang bacut hana tareumpok jih kan. Na geubagi-bagi nyoe, bak lôn na meutuléh. Na geubagi-bagi lé Abi Mudi di Samalanga, na geusebar-sebarkan nyan atau nyan. Meunyoe jeuet nyang keu lagèe nyan jih, 5 minèt sigohlom buka puasa beuka taduek tameuratéb, meunyoe jeuet. Ka han jeuet lagèe nyan bak watèe buka mantong beuteunang. Beuaman, bèk sibok. Nyan watèe paleng mustajabah doa. Pakon? Na saboh kisah. Singkat cerita lôn, ka nyoe payah lôn peugah sabe ngat, ingat lôn, sabab na watèe 15 uroe teuk. Na watèe amalkan 15 uroe teuk nyoe. Singkat cerita di Nabi Musa, karena ka sering that peugah haba ngon Allah Taala, lam até Nabi Musa nyoe lôn paleng toe ngon Allah Taala. Jadi teuingat geuh punya ilèe lôn paleng toe, bah kutanyong bak Allah Taala, "Ya Allah," singkat cerita, karena sering peugah haba ngon Allah. Peue na ureueng laén nyang leubeh toe antara droeneuh ngon lôn? Na ureueng laén nyang leubeh toe ngon droeneuh, ya Allah? Allah ka geuteupeue até Nabi Musa, geukheun lé Allah, "Hai Musa," singkat cerita, "bèk kapike droe keuh nyang paleng toe ngon lôn karena kapeugah haba nyoe. Beukateupeue nyoe jiôh that-that nyoe, berhijab 70.000 hijab." Singkat cerita geukheun lé Allah Taala, "Hai Musa, singoh na saboh umat di akhé jameun, yaitu umat Nabi Muhammad, nyang awaknyan watèe ibuka puasa, nyan ngon lôn leubeh toe daripada mata itam ngon mata putéh." Ci deungoe that mata itam. Mata itam bak teungoh iduek, mata putéh nyan. Nyan ban toe tanyoe ngon Allah watèe buka puasa. Di saat nyan, singkat cerita, Nabi Musa iri geuh meunyoe basa nyoe, "Ya Allah, meunyoe lagèe nyan lôn neupeugèt keu umat Nabi Muhammad." Nyan ban geulakèe lé Nabi Musa. Na padum-padum droe nabi geulakèe droe geupeujeuet keu umat Nabi Muhammad gara-gara umat Nabi Muhammad nyoe paleng toe ngon Allah Taala. Maka bèk tabah-bah keuseumpatan nyan. Meunyoe na sehat thôn Ramadhan ukeue. Meunyoe na sehat. Kadang ka sakét teuh. Jadi tanyoe watèe buka puasa paleng toe ngon Allah. Lagèe ibarat jih lagèe toe mata itam ngon mata putéh nyan ban toe. Peue makna toe inan? Toe ilmu Allah dan perhatian Allah. Karena Allah ka lheueh geujok puasa bunoe geuneuk ngieng soe nyang gèt-gèt puasa. Nyoe ka geuprèh lé Allah. Nyoe Allah ka geuprèh ngon cukôp lagak. Pakon tanyoe ka tameurupah-rupah inan, nyoe cukôp geli tangieng ureueng meurupah-rupah di buka puasa. Hana yum sagai Allah deungoe kalon nyan. Kampak beuh, nyoe bèk lé teuh nyang ka muphom. Taduek beugèt ka. Tameudoa, tahleueng jaroe, "Ya Allah, nyoe puasa nyang ka lheueh lôn peubuet. Nyoe le that keukurangan, neupeumeu'ah, ya Allah, neuteurimong, ya Allah." Beuna lagèe nyan. Lheueh nyan sunat tamah doa. Meuseu padé di blang hana gèt bèrèh, neupeugah masalah padé, "Oh, ya Allah, padé ka lheueh kupula," neupeugah droeneuh. "Ya Allah, nyoe ka lheueh kuat keureuja nyoe, neubi beuleu gaji," dan sebagainya. Nyoe sakét ku, neupeupuléh. Hinan peugah. Karena nyan watèe mustajabah doa. Ka, ya. Nyan bèk tuwoe eunteuk beuh, mulai eunteuk ju bèk sampai lé singoh nyan. 15 goe teuk, ya. Di luwa Ramadan. Ka biasa lom. Ha, cukôp payah meurumpok keuseumpatan Ramadan nyang lagèe nyoe. Ha, alhamdulillah. Gimana kalau puasa tapi sahurnya jam 1 malam? Kadang nggak bisa bangun waktu sahur. Gimana pendapat Teungku? Hai ka keuh, gimana peugah mak droeneuh awai that beudôh. Teuma niet pahala droeneuh, tapi ka geubi pahala sabab ka rôh dalam siteungoh nyang keudua, yaitu poh 12 watèe. Itu sudah dapat pahala sahur dan sudah dikira bersahur, namun kurang afdal karena tidak ditelatkan, ya. Ya, meunan. Peue na pertanyaan nyan lom, na peue awai-awai that nyoe sigoe-goe meurumpok, nyoe na meurumpok dua goe teuk beuet lam puasa. Ya, meunan kiban, peue na pertanyaan? Nyan mohon nyang beujih that di buka puasa, cukôp keuseumpatan rayeuk nyan. Beutarumpok peugah, nyang aneuk miet hana paih tapeugah keu aneuk miet, "Ya Allah, aneuk miet lôn hana paih, neubi buka." Nyang hana paih peurumoh, peugah keu peurumoh siat. Nyang hana paih lakoe, peugah keu lakoe siat. Peugah ju peue nyang jih, pajan tapeugah lom. Tapi, hai, bèk sampai ngon nyan beuh, beungèh geuh. Tapi tapeugah keu puasa ilèe. Tapeugah ilèe, "Ya Allah, nyoe puasa lôn neuteurimong, ya Allah." Artinya, yo teuh keu han teurimong. Dan tabeurharap beugeuteurimong. Nyang keu bukti tanyoe na yo nyan na tapeugah, na taleueng jaroe. Meunyoe ureueng sibok hana geurumpok pike keu doa, berarti nyan keu bukti gobnyan hana teuingat. Meunyoe teuingat, han mungken. Hék hai beujuang puasa dari beungoh neukira laju tatheun droe. Oh watée jok ka tatiek. Padahai nyang paleng utama bak sidroe camat bunoe, oh ka lheueh geupeubuet tugaih, paleng utama bak jok nyan beulagak that. Bék lheueh hék geuwét-wét saboh gampông jak catat ureuëng gasien, watée jok ka geurom. Musti geuwét-wét bunoe dari beungoh, dari suboh tatheun deuk sampai mugreb. Jadi Pak Camat ka geuwét-wét lam gampông dari suboh sampai mugreb. Mugreb geukheun lé Pak Bupati nyoe kupreh deuk mugreb. Watée jok ka geurom, kon cukôp reuloh makna. Nyang keu meunan tanyoe. Ka hék teuh tatheun droe dari suboh, hana tapajoh sapeue, bahkan bunoe han geubi ngieng lom nyang haleue, nyang meusyahwat han geubi ngieng. Sampai lheueh asa, sampai mugreb tatheun droe tasaba. Watée jok beuh teuh, ka hana peureumeun lé. Ka meurok. Kok gura hi. Ya, meunan. Kon mangat puasa nyoe hék that. Hai meunyoe tatem jaga hék, memang hana jaga sapeue keu abah nyan kan. Singoh meuteulah teuh. Hah brat teulah singoh. Oh, tangieng puasa malée teuh. Hai nyan kon puasa lom. Hai bukan puasa kah, nyan ka ruhueng beurea makna meuteubiet ôk that. Nyan singoh geukheun lé malaikat singoh. Nyang ka ngieng puasa keuh, na jeuet keu buet. Oh, tangieng malée teuh. Sang-sang jiteupeue lé ngon, "Ya Allah, nyoe lagée nyang puasa lôn bék jiteupeue lé aneuk lôn, kok brok puasa." Jiteupeue lé aneuk malée teuh. Gadoh tapeugah keu lam buleuen puasa keu nyoe ka. Nyang jiteupeue lé teutangga kok malée teuh. Nyan neupeubuet lam buleuen puasa bai keu lé teutangga keu nyoe. Malée teuh singoh. Singoh watée geupeuriksa amalan ka. Watée nyang geukheun yaumul hisab, memeriksa segala amalan manusia, nyan teubuka nyan inan. Nyan inan kan mandum malée teuh. Saboh lagée janji lé Allah, nyan ingat. Soe nyang taubat daripada dosa nyan Allah geujanji. Makna taubat di sinan, sitru an zambi, geutôb dosa nyang pernah tanyoe peubuet. Nyan barô han geupeudeuh lé Allah meunyoe na taubat. Maka meunyoe na keusalahan, tataubat. Meuhan singoh malée watée geupeuriksa. Jadi, soe nyang sempat bertaubat sigohlom maté, maka dosa nyan han geupeudeuh lé Allah Taala. Bahkan hana lé lam catatan malaikat. Nyan janji Allah. Geukheun Allah Al-Ghaffar, Allah Maha Pengampun. Ha, nyan lam khutbah Mahli na geutuléh, "Ai satiru li dzunubi ibadihi." Allah Maha Menutup bagi dosa hamba-Nya. Meunyoe hana taubat, kok malée singoh. Puasa, puasa ka taleuem gob. Kadang teungoh taleuem gob. Deuh ideh singoh. Kok brat malée teuh. Ci neubayangkan singoh taleuem gob jiteupeue lé aneuk teuh. Maka taubat. Ka jeuet lah jinoe tanyoe salah, beuna taubat. Nyang gohlom tapeugah keu gob. Gohlom takheun-kheun keu, pokok jih macam tu, apalagi na taraba atra gob. Maka taubatlah. Soe nyang taubat, nyang geujanji lé Allah han geupeudeuh singoh watée yaumul hisab han geupeudeuh singoh. Ha, jadi ureuëng nyang pernah geutanyoe, maksud nyang tapeubuet salah nyan saat nyoe, deungon sabab tataubat, nyan ureuëng laén han jiteupeue bahwa tanyoe na salah nyan. Han jiteupeue. Peue na peurtanyaan? Ya, beuna. Nyan makna Allah meunyoe ka geuteurimong taubat, artinya geutôb aib geutanyoe. Ya, beuna. Nah, geukira doa. Le that nabi-nabi geumeudoa lam até cit. Ha, teuma nyang leubeh gét karena geutanyoe adalah mantong ureuëng nyang awam, geutanyoe asai meudoa beuna adab lom. Jadi, di takheun langsong tabeuet jaroe dan tangieng wateuh lom nyang gét. Tangieng wateuh. Makna ngieng wateuh nyan adalah karena ureuëng-ureuëng nyang mulia nyoe biasa berada di atas. Bukan makna Allah di atas, tapi makna kemuliaan nyoe dari ateueh. Itreun beureukat dari langét. Ha, meunan. Jadi adab doa leubeh jroh meunan. Ha. Jadi meudoa ju ilée ngon até, tetapi deungon lidah beuna cit doa, bék bak até tok, ha. Ha, kiban lom. Tamar cit dikeue buka puasa, asai ka na saboh makanan atau minuman atau saboh teugok ie, atau sineuk aneuk kurma, bahkan siblaih pih na cit meunyoe bak buka. Siblaih aneuk kurma ka jeuet cit. Dan geuyue sunat deuek, geuyue meuseudeukah. Ya. Kiban? Oh, doa. Oh, Allahumma laka sumtu nyan doa untuk buka puasa, nyan kon doa beudakheun, nyan kon doa keu geutanyoe, nyan galom nyan. Nyan doa jok puasa keu Allah. Allahumma laka sumtu, ya Allah, bagi droe lôn puasa nyang geuyue jok bunoe. Berarti meunyoe ureuëng na kheun nyan, berarti na geujok. Nyang göt geujok. Berarti nyang geupeugah bunoe watée buka puasa até tanyoe beudua, beuyo keuh han geuteurimong dan beutaharap geuteurimong nyang ka lheueh. Cuma ladôm ureuëng han geuteupeue makna putra Allahumma laka sumtu kan. Padahai ya Allah keu droen lôn puasa. Ha, meunan. Wa bika amantu, dan lôn iman keu droen. Wa laka aslamtu, dan lôn Islam keu droen. Wa ala rizqika aftartu, dan lôn buka puasa ngon rezeki droen. Doa keudroe galom ya. Hai doa keudroe kan meulakée, ya Allah, neubi lôn peusehat badan kan galom. Ha, meunan. Neumeulakée sigoe beu, bah beudeulak dia bacut hana peue. Sabab buka puasa ka lheueh. Sabab bèk tuwoe neuh. Iji doa nyoe lheueh buka puasa. Kon awai meudoa dudoe buka puasa nyan bisa lah cit. Ha, meunan. Jadi bismillah, ha, cok. Atau Allahumma barik lana, bijéh cit bismillah, sabab Allahumma barik lana doa pajoh bu, kan, dan kon doa pajoh bu, doa makan, ya. Kebetulan tapajoh kurma ka keuh nyan takheun. Bismillah, pajoh kurma, ataupun meunyoe bèk ueun jieb ié aneuk bijéh cit, nyan leueng jaroe neumeudoa peue nyang beujeuet. Buleuen puasa, taéh laju sah puasa, sah. Teuma lagée haba nyan, pahala keu meunurot nyan, meunurot buet nyoe. Jadi tameudoa bèk nyan tok ya, buleuen laén-laén di meu. Oh nya, keumeunan, neutanyong meunyoe na pertanyaan jinoe. Soe gét, taibadat uroe ngon taibadat malam, gét neupeudong malam. Man syarat beu teuk sagai kan. Bèk langsong neuéh watée suboh, neuéh jih nyang gét. Meunyoe kheun Walid Cot Merak geuyue beuet ilée sijuh ngat trok watée duha. Paleng gét taseumiyang duha-duha ilée barô taéh, nyan leuhô tabeudôh eunteuk. Nyan leubeh gét daripada taéh malam taibadat le uroe. Pakon? Karena ibadat malam keunong Lailatul Qadar. Kadang keunong, tameudoa beukeunong. Ha, tameudoa beukeunong. Ai cit nyan taharap kan? Pasti keunong meunyoe na tiep malam. Karena Lailatul Qadar nyan saboh malam di antara 30 malam. Jadi meunyoe ureuëng droeneuh pasukan peureuté hana éh malam, ka jeuet nyan leubeh gét. Tapi bèk wét-wét. Bèk nyoe hana éh malam, gadôh peugah haba. Bak panteue jaga nyoe lakée meu'ah, ilôn lôn peugah jua tasalah, masalah eunteuk. Lôn lagée nyan, hom ilée, pokokjih lôn peugah ilée, kan. Bèk tanyoe watée hana éh abéh ngon peugah haba, abéh ngon luwek-luwek tragoe, pokokjih nyang hana gét lakée meu'ah. Beuna, tabeuet meubeu, tameuratéb meubeu. Ha, peue nyang mungken lah daripada ibadat watée malam. Nyan paleng gét. Apalagi ka jula-jula malam hana lé ureuëng nyang ka sidroe ka gét that ibadat. Ha, meunan. Ka gét that ibadat nyan. Artinya, tanyoe dalam nyan leubeh khusyuk dan leubeh yakin teuh nyoe ngon Allah Taala langsong. Hana sibok ngon ngon. Nyoe ngon Allah Taala langsong. Nyan nyoe kitab bèk tabaca lé, puna-puna nyang meudang meubeuet that teuk. Paih Lailatul Qadar tanyoe ka lam WC sakét pruet kiban gurée baru kon tameujaga. Nyang nyan ka hana geuteupeue. Hai, Lailatul Qadar nyan simalam beungoh 12 jeuem. Paih-paih droeneuh. Lailatul Qadar nyan kan salamun hiya hatta matla'il fajr. Lailatul Qadar mulai Isya ka kira. Sekureueng-kureueng ureuëng meurumpok Lailatul Qadar adalah makna meurumpok berarti na ibadat leubeh. Jadi geukira jih dari malam geuphon. Nyang geupike paih tatamong lam WC ka inan Lailatul Qadar. Geupike siminèt Lailatul Qadar. Kon. Sepanjang malam nyan asai na rôh lam ibadat, mandum geukali siribèe buleuen. Cuman malam nyan nyang teuh, nyan nyang hana mupat, nyang ka pasti dalam sibuleuen simalam. Sekurang-kurang ureuëng meurumpok, geukira meurumpok Lailatul Qadar adalah na ibadat leubeh bak malam nyan. Arti leubeh, leubeh daripada kadar wajéb. Teuh contoh, ureuëng nyan na geuseumayang jamaah Isya. Sabab jamaah Isya kan sunat, nyang wajéb seumayang Isya. Dan na geureuncana geuseumayang suboh beurjamaah, walaupun hana meurumpok keudéh. Nyan gobnyan ka geukira ibadat leubeh, nyan ka na Lailatul Qadar. Tapi meunyoe ureuëng nyan ibadat wajéb tok, yaitu seumayang Isya dan seumayang suboh, nyan hana Lailatul Qadar. Pakon? Karena adak hana Lailatul Qadar, nyan pih wajéb cit. Jadi hana geukali seumayang Isya nyan. Sabab meunyoe geukali seumayang Isya bak watée malam Lailatul Qadar, mandum ureuëng meurumpok Lailatul Qadar, hana meurumpok. Apa ka? Jadi nyang geukali adalah nyang na leubeh dari kadar wajéb. Jadi dumna, peue takheun seumayang jamaah mantong ka geukira. Apalagi na meuratéb lom siblah geuh. Atau hana jamaah, hana peue. Jamaah hana, tapi na tabeuet Quran meusijuek. Na tameuratéb meusireutôh goe. Na tameuseudeukah meusiplôh ribée. Nyan keuh nyan. Walaupun hana jamaah gitu. Nyan keuh meunan. Weh, tamong lé mesin, tamong jeuet meutujoh goe, hana peue. Nyang pat nyoe na masalah baca Quran, pat na meutuléh, ya. Geuyue baca Quran beuleu geupeugah. Tapi keu lam WC nyoe kan, walau fil hammam geupeugah, walaupun bak teumpat peumandian, artinya ka trok lam teumpat tanyoe manoe, cuma nyoe kon ateueh WC, ateueh WC kan leubeh gét bék. Ha, karena khilaf aula leubeh gét bék. Hammam nyan teumpat Meunyoe bahasa jameun, peumandian nyoe jinoe kolam renang contoh. Malong ramé-ramé, karena jameun na kolam air panah, na kolam jih. Jadi adak trok keunan geupeugah sunat cit peuleueh baca Quran. Ya, yang penting beujeuet tatadabbur. Artinya beujeuet taingat keu atra nyang geupeugah lam Al-Quran nyan. Ya, artinya bèk enteuk ban kara nyoe kon seusaat gurèe kon, latu keadaan nyan simalam. Maka geun salamun hiya hatta matla'il fajr, maka berkekalan sejahtera bak malam Lailatul Qadar hingga iteubiet fajar, ya, hingga suboh mantong kira Lailatul Qadar. Maka bunoe reuncana ureueng seumayang suboh, jika sempat geuseumayang suboh berjamaah, maka nyan geukira siroh dalam Lailatul Qadar. Ya, meunan. Ka bareh? Ka jeuet ilôn, ka jeuet nyoe. Ha. Jadi baca Quran sabe-sabe, sabe-sabe je beuh. Nyan sunat khusus bak baca Quran kan meucok-cok ayat. Nyan sunnah khusus lam buleuen Ramadan. Makna meucok-cok ayat, geubaca lé ureueng jih sigoe, tabaca lé tanyoe sigoe, geubaca lé gobnyan sigoe, tabaca lé gobnyan sigoe. Nyan sunat khusus lam buleuen Ramadan. Jadi, nyan neubeuet lagèe nyan leubeh le pahala daripada neubeuet sidroe nyan. Geukira nyan. Karena geukira khatam. Karena jih meunoe jih. Saban ngon tameuratéb ramé-ramé. Meunyoe tameuratéb ramé-ramé, miseu lheueh seumayang Isya 100 goe. Tanyoe ikot berjamaah. Di saat tanyoe na uzur, peu kheueh ka batuk teuh, ka tinggai meutujoh goe, nyan geukira meurumpok. Tanyoe geukira khatam jamaah nyan. Khatam ratib nyan. Tetapi meunoe, ureueng nyang khatam sempurna teutap leubeh le pahala daripada geutanyoe. Gobnyan sempurna, tanyoe ikot. Pahala khatam na. Nyan kheueh nyang geukheun fungsi jamaah. Fungsi jamaah deungon tapeubuet ramé-ramé, atra nyang geupeubuet lé jamaah geukira tanyoe na peubuet cit. Bila tanyoe tatinggai nyan karena uzur. Maka bak cok-cok ayat nyan, nyan leubeh le pahala daripada sidroe teuh. Ha, meunan. Mangat beuet keudroe peue beuet ramé-ramé. Meunyoe mangat tergantung, tapi meunyoe le pahala, leubeh le meucok-cok ayat. Ya, meunan. Karena nyang le geulakukan lé malaikat Jibril deungon Nabi Muhammad meunan. Ya, meunan. Hana meucok-cok ayat. Jeuet cit. Leubeh göt meucok-cok ayat. Leubeh göt meucok-cok ayat laju. Ya, meunan. Cuman kan nyang geutuléh inoe tapi hana geupeuteuntèe geutuléh inoe kan. Jadi sidroe ureueng baca, nyang laén deungoe. Kemudian ureueng rat déh diek baca, nyang rat noe deungoe. Ya, meunan. Oh, hana meucok-cok ayat. Nyang na ubah meucok-cok ayat. Jadi, wa yusannu iktsaru tilawatil Qur'an wa mudarasatuhu, mudarasah. Kiban surah mudarasah, bi an yaqra'a ala ghairihi au yaqra'u alaihi ghairuhu. Dengan bahwa ibaca nyang seorang di ateueh ureueng laén. Nyoe ka deungoe lôn baca. Au yaqra'u alaihi ghairuhu, atau ibaca lé gob, lôn deungoe ilôn. Ha, meunan. Walau fi nahwi tariqin, walaupun teungoh jak bak jalan, au hamamin, atau bak pemandian, haitsu tawaffara fihi tadabbur. Sekira-kira hasil bak teumpat nyan tadabbur, teutap geuyue baca. Ha, bak jalan cok-cok ayat ju. Jeuet geuteugah mungkin meunan. Ya, meunan. Nyan kheueh nyang le geupeubuet Rasulullah ngon malaikat Jibril nyan, dua geuh. Geubaca lé malaikat Jibril, geudeungoe lé Nabi. Geubaca lé Nabi, geudeungoe lé malaikat Jibril. Nyan meunyoe tangieng hana ureueng. Malaikat Jibril hana deuh, sigoe nyang deuh malaikat Jibril bak mandum para sahabat, tetapi deuh dalam beuntuk manusia paleng ganteng. Geujak sidroe ureueng cukup gagah. Cukup lagak bajèe geupakè, cukup lagak aju. Dan gobnyan kon ureueng hinan, sehingga mandum sahabat hireuen geuh. Nyoe pane ureueng lagak that-that. Geujak geuduek ju keu Nabi, puam geuduek, lagèe nyoe geuduek Nabi, lagèe nyoe geuduek malaikat Jibril. Geumat lom bak paha Nabi. "Akhbir anni anil Islam," geukheun lé malaikat Jibril. "Hai Teungku Muhammad, neupeugah bak lôn peue treuk Islam." Ha, ka geupeugah Islam adalah syahadat, seumayang, puasa, dan laén-laén, sampai limong boh, sampai haji. "Sadaqta," geukheun lé malaikat Jibril. "Akhbir anni anil iman." Para sahabat teukeujot. Nyan malaikat Jibril, tapi kon beuntuk asli. Beuntuk asli keu Nabi nyang ngieng, kan? Dan para-para nabi nyang laén. Ya, meunan. Ka? Ha, nyang peureulèe peugah 15 uroe teuk nyoe. Dak that peubatat droe 15 uroe teuk. Ha, meutamah. Jadi, bèklah le rugoe, ka? Cukup weueh tanyoe. Buka. Ka beureh, ha? Ha, bèk ôk nyang pat bacut masalah, peue sah geubagi zakeuet fitrah uroe meungang sah, meusingoh neubagi pih sah, ya. Seulama lam Ramadan sah mandum. Geubagi zakeuet fitrah watèe uroe meungang atau beungoh uroe raya. Beungoh uroe raya paleng afdal, mah na soe keuneuk peubuet. Paleng afdal bagi zakeuet fitrah adalah lheueh suboh sigohlom beuseumayang uroe raya. Mah na soe keuneuk peubuet, nyan peubuet keudroe neuh. Ya, meunan. Hai kadang hana tajok. Kadang pat taduek idéh gampông gob kah? Tajok ju keu teutangga. Ya, meunan. Meunyoe inoe gampông jok ju meulasah supaya ngat bersama-sama. Wallahu a'lam bishawab. Ka jeuet beuh. Demikian, mohon maaf bila na kekurangan dan mohon maaf juga ka teulat nyoe karena buet pih sigoe-goe ka nyoe kah. Ya, meunan kah. Tak peugah jeuet. Dan yang pertama, lakèe meu'ah, yang kedua, bila memang keliru, tolong neupeubeutôi dan neukritik saran supaya meutamah pahala dan ileumèe. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, untuk berkat, mari kita bersalawat. Sallallahu ala Muhammad. Bagi buahan bak masjid le pahala, na le pahala, le pahala deh. Sah, sah, lanjut. Sallallahu ala Muhammad. Ya, insya Allah. Sallallahu.